Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Джёгетей Аягъы район администрацияны мекямыны аллында Путинни джакълай элчиле, шахарчыла джыйылып митинг этдиле. 42 джылдан асламны Огъары Теберди орта школгъа ремонт этилмегенли себепли, энди джангы проект программа бла ишни къолгъа алгъандыла. Ючкекенде район поликлиниканы мекямы бек тозурагъаны бла анга да ремонт этиледи. Къарачай драма театрны артистлери белгили джазыучу, режиссёр Атмурзаланы Магометни «Керти сёз» деген пьесасын сахнада салдыла. Къралыбызны президенти Путинни Украинада бардыра тургъан спецоперациясын джакълап, хар бир джерде да адамла митингле этип, кеслерини джюрек ыразылыкъларын белдиредиле. Андан Халкечтаны Зумратны репортажына къарагъыз. Бютеу къралыбызда кибик, бизни республикабызда да Россияны башчысы Владимир Путинни джакълай митингле этедиле. Джёгетей Аягъы районну аралыгъы шахарда да аллай митинг болду. Митингде сёлешгенле барысы да аны айтханына разы болуп, Путинни джакълап, рахатлыкъны, тынчлыкъны бузгъан националист аскерлени Украинадан къыстаргъа деген оюмну айтдыла. Джыйылыугъа бютеу районну адамлары элледен, шахарладан да келип, къошулуп, кеслерини ыразылыкъларын билдирдиле. Бюгюн бери районну МВД-сыны ветеранларыны тамадасы Орусланы Умар бла бирге кёп джылланы законну, джорукъну сакълай, ишлерин бек джарыкълы толтургъан джашла да келгендиле. Бу джумушну биз, общественный советле, кесибиз тилеп чыгъып, официально неме бла чыгъып, парламентден да разрешение алып, ма бу митингни этгенибизни магъанасы бизни солдатланы, кърал башчыбыз Владимир Владимирович Путинни решениясын поддержать этип, бютеу ветеранла да, миллет да, джаш къауум да, къарт къауум да, барыбыз да поддержать этгенибизни билдирирге, ыразылыгъыбызны билдирирге деп джыйылып кюрешебиз. Ма бусагъатда тышында эте тургъан къазауатда болгъан джашланы да ыразылыгъыбызны, аланы сау-эсен юйлерине джыйылып, аталарыны, аналарыны къолуна хорлап, бу фашизмни барын да артын бир джанына чыгъарып келирлерине ыразы болуп кюрешебиз, ма бу немени, къолубуздан келген затланы этип. Мындан сора да муну бла къаллыкъ болмаз, алкъын ол солдатланы поддержкаларына къуру бизни бла къалмай, бютеу школла, садикле, бютеу бары да ма бу немеге поддержка этгенлерин биз, общественный совет ветеранов, ма талай адам кёрдюгюз, джыйылып келип, бары кеслери, даже хапарны бирине эшитилгени бла бары чабып келгендиле. Ма бу немени, решение президента Владимира Владимировича Путина, что фашизм на стороне Украинада тышына чыгъаргъа. Украинада да орус миллет, къаллай бир миллет кесини немесин айталмай, къыйналып, дунияны барында кёп адамны инджитдиле, кёп адамны къырдыла. Ма аны кётюралмагъандан бола турады да, бюгюн алайда болуп, экинчи бизге келгинчинге дери алайда тыйгъанына бек аман ыразылыкъ берип, миллет аны бек къууанады этгенине, Владимир Владимировични решениясына. Миллетни ыразылыгъын мен кесими советими аты бла да, барыны аты бла да ыразылыгъыбызны билдиребиз аны. Уллудан башлап гитчеге дери быллай ишге къошулургъа излеп, кёллерин билдирдиле. Бери биз барыбыз да келгенбиз къралны президентин болгъанын да поддержать этерге. Ангыларгъа керекдиле барысы да то, что болгъанын да, неме, президент для защиты этген эди, бизни ючюн этген эди болгъанын да, аны ангыларгъа керекдиле барысы да. Митингни аягъында республиканы белгили джырчылары джырлап, келгенлени джюреклерин къууандырадыла. Я смеюсь, я живу, этот воздух добром согрет. Я вижу солнце, свет и сны цветные. Я молюсь, я хочу, чтобы чистым был твой рассвет. Гордая моя Россия. Халкечлени Зумрат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла». Россия Федерацияны Президентини указы бла 22-чи джыл бютеу да къралыбызны 79 регионунда 1306 окъуу-билим берген юйлеге, школлагъа капитал ремонт этерге деп проект программагъа къол салгъанды. Аллай программагъа бизни республикада Огъары Тебердини орта школу ремонтха тюшгенди. Анда ремонт ишле къалай баргъанындан Чотчаланы Ахмат хапар айтады. Бу йыл Россия Федерацияны Президенти окъуу системаны мийик даражагъа чыгъарыр ючюн кёп тюрлю ишлени бажарыргъа джетишгенди. Аланы бири да орта школлагъа капитал ремонт этиу. Бу ишге бизни республикада Огъары Теберди орта школу да тюшгенди. Не ючюн десенг, анга бир кере да быллай толу ремонт этилмегенди ишленнгенли бери. Башындан башлап полларына, эшиклерине, сууларына, кабинетлерини ичлерине, тышына да ремонт этиле турады. Школгъа 40 джылдан артыкъны башчылыкъ этип, сабийлеге да терен билим берип тургъан Текеланы Османны къызы Хасанат хар кюн сайын келип, ишни къалай баргъанына къарап турады. Биз анга тюбеп ушакъ этдик. Бизни школубуз 1979-чу джыл ишленнген эди. Андан бери 20 джыл болады. Ремонтсуз ма бюгюннге дери, быйылгъа дери келген эдик. Кёп зат оюлгъан эди, кёп зат аман болгъан эди. Башы да, сууу да, канализациясы да, сууукълугъуна уа сёз джокъ эди. Ташкентский проект эди да, бек сууукъ эди школубуз. Джылытып къарыуубуздан келмей эди, от этилип тургъанлыкъгъа. Биз капитальный ремонтха программа, президентни программасына тюшдюк да, ол капитальный ремонтду, реконструкция зат болмай, капитальный ремонт, и бары да школну не зат кереклиси бар эсе, бары этилген, бары да ары киреди. Школну кёп затын этдиле, ауушдуруп барадыла. Муну кёп турмай энди бошарыкъдыла. Тышын утеплитель салып, тышын ариу сюртдюле. Ичинде джангыдан къабыргъаланы сюртдюле, полланы ауушдурдула, отопленияны ауушдурдула, канализацияны этедиле, потолокланы подвеснойле этип, барын да джангы потолокла этедиле. Классларыбыз алай-алай да эркин эдиле, джарыкъ эдиле, сабийлерибизге джетише эдиле. Быйыл джангы, неме, центр детских инициатив деп джангы, неме, кабинетле ачаргъа керек эди да, анга да бек уллу эркин кабинетибиз барды, аны да къурагъанбыз. Хасанат, ма кърал программа башха тюрлю боллукъду, кесек деп алай айтхандыла. Ол программагъа келишемиди ма бу ремонтну этилгени, анга кёре оборудование, къайдам, аппаратла зат, компьютер классла зат? Хар классда компьютерла боллукъла, интерактивный доскала боллукъдула. Джангы ФГОС-ну, обновлённый ФГОС киреди быйыл. Анга кёре оснащать этерикдиле кабинетлени. Столоваяны да полностью джангы оборудовать этерикдиле, джангы оборудование берликдиле. Сабийлеге олтурургъа парталарына, шиндиклерине дери бары джангы боллукъду. Энди ма школугъуз джангырды. Анга иги ремонт этилди, джангы оборудование барды. А устазланы билимлерин ёсдюрюрге, къайдам, аланы бери заманны излемине кёре билимлерин ёсдюрюрге керек болур эди. Ол ишге да къалай болду? Устазла, административный персонал бары да, ма бусагъатха бары да устазла бошадыла, джангы неме бла, ФГОС бла билимлерин ёсдюрдюле. Мени акъылым бла, немени берселе, оборудованиябызны, башыбызны берселе, джангы ФГОС-ну джангы программаларын, аланы немелери бла берилген затлары бек джарарыкъдыла деп акъылыма келеди. Биз былайда сабийле окъумагъанлыкъларына бусагъатда, выпускникле экзаменлерин къалай бергенлерини юсюнден да хапар сордукъ. Быйыл бошагъан сабийлеге къыйын тийген эди. Дистанционный обучение, бу ковидный ауругъан бла кёп инджилдиле, кёп къалгъанла школдан. Дистанционный обучениябыз болгъан. Сора андан сора ремонт башланды да, башха школгъа, Нижний Тебердагъа джюрюп турдукъ школларына. Кёп инджилдиле, алай а кюрешип, сабийле да тогъузунчу классда, 10-чу классда немени, ЕГЭ-лени ётдюле, экзаменлерин бердиле. Энди бусагъатда бары да кирирге кюреше турадыла вузлагъа. Аллах айтса, ала да бошарыкъ болурла, неме, джумушларын. Бу школну бир бёлмесинде сабий сад орналгъанды. Огъары Теберди элни гитче сабийлери келип ойнарча, солурча мадарла къуралгъандыла. Бюгюнлюкде школда быллай уллу ремонт ишле бара тургъанлыкъгъа, тамбласында джангы окъуу джылгъа сабийле джангы акъланнган, боялгъан класслагъа кирип окъуп башларыкъла. Хасанат Османовна айтханлай, окъуу керекли аппаратла келтирип саллыкъдыла. Сабийле окъуп, терен билим алырча мадарла этиле турадыла. Султан Ахмат, Малходжа Малик, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Зовут меня Злыднев Владимир Николаевич. Я занимаюсь исследованием и лечением боли, острой и хронической, связанной с заболеваниями опорно-двигательного аппарата. Не терпите боль. Мы знаем, как вам помочь. Клиника управления болью на базе клиники «Сити». Мы можем вам помочь. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. В Карачаево-Черкесском онкологическом диспансере состоит на учёте 330 жителей региона, больных колоректальным раком. Коварство рака в том, что поначалу опухоль в толстой или прямой кишке у большинства людей не вызывает никаких симптомов. Выявление колоректального рака на начальных стадиях существенно облегчает лечение, сохраняет жизнь и здоровье. Для людей старше 40 лет в программу диспансеризации включены специальные методы исследования, которые выявляют рак на ранней стадии, а также полипы, являющиеся предраковым заболеванием. Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь. Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссёров, операторов, обозревателей газет и репортёров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдёт с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.shchit-россии.rus. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск, Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы сацалыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏрала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Бюгюнлюкде къайры барсанг да, къайры къарасанг да, юйле ишленнгенлерин, школлагъа, больницалагъа ремонт этилгенлерин кёргенлей тураса. Учкекенде да район поликлиникагъа проект программала бла ремонт этиледи. Халкечланы Зумрат анда иш къалай баргъанына къарап келгенди. Гитче Къарачай районну аралыгъы Учкекенде юч этажлы уллу поликлиникада врачла адамланы ауругъанларын тинтип, къарап тура эдиле. Бюгюнлюкде уа анга толу ремонт этиле тургъаны себепли, бери келмейин, адамла больницаны мекямына джюрюйдюле. Ол бир кесек тапсыз болгъанлыкъгъа, ремонт ишле бошалсала, ауругъан адамла бери келип, кирсиз кабинетлеге кирип, кеслерине къаратырыкъдыла. Биз озгъан кюнледе районну баш врачы Джаттоланы Исламгъа тюбеп, аны бла ушакъ этгенбиз. Ремонт керекли болуп тура эди поликлиника. Поликлиника этилиннген кюнден бери капитальный ремонт этилмеген эди. Поликлиниканы сдать этген джыллары 1987 годдан бери капитальный ремонт болмайын, аны амалтын ремонт башланнганды. Башланнганы былтыр ноябрь айда башланды. Бошаллыгъы, Аллах айтса, быйыл декабрьгъа бошаргъа керекдиле. Этилгени ичинде аллындан артына дери дегенлей, алай этилликди. Коммуникациясы да ауушунады, келген сууу, свети, котельнясы, аллындан артына дери деменгили этип барадыла. Аллах айтса, декабрьгъа, быйылны декабрына бошаргъа керекдиле. Гитче Къарачай районда кёп адам джашайды. Аны себепли саулукъларына къаратыргъа излеген адамланы саны да аз тюлдю. Мында джашагъан адамла бек къууанадыла этиле тургъан ремонт ишлеге. Келебиз бери поликлиникагъа. Элибиз уллу элди. Барыбыз да, къайдам, поликлиникасыз джокъду да джашау. Келирге керекди, саулукъгъа къаратыргъа керекди, джюрюп турабыз. Энди ол бир былай ремонт зат этилгинчи да джюрюп тургъанбыз бери. Бусагъатда уа бу этиле тургъанына биз бир да бек къууанабыз. Былай кирсиз джерге келирге да, къайдам, саулукъгъа къаратыргъа бек сюйюп келликбиз. Бек къууанып турабыз. Ары-бери ётсек да, ма бу этиле тургъан ишлеге барысына да бек разы болуп, къууанып къарап турабыз. Бу поликлиникабыз вообще былай элни тап джериндеди тургъаны. Алгъындача болмайын, бусагъатда былай бу, ма бусагъатда современный болгъан зат, бу технологияла, былай иги затла чыкъгъанла да саулукъгъа къаратыргъа. Ол затла да боллукъла деп, аны да бир да бек сакълап, къууанып турабыз, Аллах айтса. Ремонт ноябрь айда башланнганды. Энди кёп турмай, декабрь айны аягъына джангы деменгили ремонт этилген поликлиника, хар неси да бу сагъатны излемине кёре этилип, ауругъан неда саулукъларына къаратыргъа излеген адамлагъа эшиклерин кенг ачарыкъды. Ремонтну программа бла этиледи. Модернизация первичного звена здравоохранения деп. Ол программагъа тюшгенде да ремонт аны бла барады. Ну, ол программагъа да тюшерге республиканы башчысы болушханды. Рашид Борисовични кючю бла бюгюн кюн ма бу этиле турады. Поликлиникада ишлеген терапевтле барла, неврологла барла, акушер-гинекологла барла поликлиникада ишлеген. Андан сора, ну, стоматологический отделениясы барды, в том числе. Именно поликлиникагъа джетишмеген деп, бир кесек къыйын заман болду да, ковидни немеси бла нагрузка уллу терапевтлеге болду. Ну, бюгюн кюн, Аллах айтса, терапевтле да укомплектованныйды. Поликлиникагъа келген адам, биягъы же ма бу программа бла, модернизация первичного звена бла джангы УЗИ аппарат келгенди. Поликлиникагъа келген адам джунчумагъанлай УЗИ-син ётерге боллукъду. Общий поликлиникагъа керекли затла барла. Аллах буюрса, декабрь айда джангы ремонт этилиннген мекямда ичи да кирсиз болуп, таза болуп, ариу болуп, адамла келип, саулукъларына къаратып кетерге боллукъла. 1987-чи джыл ишленнген поликлиникагъа биринчи кере ма быллай деменгили ремонт саулукъ сакълауну кърал федерал программасына кёре этиле турады. Ичин джарашдыргъанлары бла бирге тогун, сууун, трубаларын эмда котельнясын да ауушдурлукъдула. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, Гитче Къарачай районундан джангылыкъла. Къарачай шахарны администрациясыны юйюню аллында эл мюлк продуктланы юсю бла ярмарка болду. Аны юсюнден бу бериуде айтылады. Бизни республикада ярмаркала этип, эл мюлк продукталаны юсю бла терек кёгетле, малчылыкъны продукталары, эт, сют, джау, бышлакъ дегенча ашны, сууну сатыугъа чыгъарадыла. Къарачай шахарда болгъаны бла быллай ярмаркагъа республиканы ичинде 23 фермер къошулгъанды. Аны бла къалмай, тышындан Ставрополь крайдан, Нарсана шахардан, Къабарты-Малкъардан, Краснодар крайдан да кеслерини джерчиликден, малчылыкъдан продукталарын келтиргенди. Быллай сатыу-алыу ярмаркаланы бир джаны бла уллу магъанасы барды, дейди шахарны администрациясыны тамадасыны заместители Къарала Назрет. Бюгюнлюкде продукталаны багъалары да кёлтюрюлгенди. Кеслери да базарлада киши алыргъа унамай кёп туруп, заманлары кетип, эски боладыла. Аны себепли фермерле келтирген джангы джау, бышлакъ, аны кибик кёгетлени учуз багъасы бла адамла сатып алып, кеслерини ыразылыкъларын билдиредиле. Сатхан адамла да, алып хайырланнганлагъа да ол да игиди. Энди быллай бир кюнлюк, эки кюнлюк ярмаркала джылда талай кере бола турлукъла, деди ол. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Къарачай-Черкес кърал университетини студентлери бла бирге бютеу Шимал Кавказны джаш тёлюсю «Махар-22» деген аталгъан форумгъа 100-ден аслам адам къошуллукъду. Ол ишден толуракъ хапар Халкечланы Зумрат айтады. Бютеу Шимал Кавказны республикаларындан джаш тёлю 18 джылдан 35-ге дери анга къошулургъа боллукъдула. Алай проект программаларына кёре, миллетибизни ариу джерлерини бири Махарда «Махар-2022» деген джаш тёлю форумгъа джыйыллыкъдыла. Аны къурау ишлерин бардыргъан Къарачай-Черкес кърал университет эмда Къарачай-Черкес Республиканы джаш тёлюсюню министерствосуду. Биз ма бусагъатда этип баргъан форумубуз, мероприятиебиз, Ол Шимал Кавказны джаш тёлюсюне этиледи. Бир да къалмай, богъан субъекти да участие принимать этерчалла. Аны тышындан да Адыгея Республикадан да келирге боллукъла джаш тёлю. Бу мероприятиеде участие принять этерге, кеслерин къарыуларын кёрюрге, билимлерин кёргюзтюрге эмда джангы билим алыргъа. Аны тышындан айтырым, биз сёлешген мероприятие, форум «Махар» 9 августдан башлаб, 15 августха дери барлыкъды. Аны тышындан айтырым, значит, форум боллукъ джер, это Карачаевский район, урочище Махар, ол айтылгъан джерде боллукъду ма бу мероприятие, форум. Учкулан ёзенден арыракъгъа чыкъсакъ, Махар деген джерде, барыбыз да ол ариу таб джерни билебиз, боллукъду биз сёлешген форум, Шимал Кавказны джаш тёлюсюне этилген. Аны тышындан айтырым, форумну ичинде талай тюрлю направлениеси боллукъду. Биринчиси — образовательная программа. Аны ичинде джаш тёлюбюз бизники да, значит, Шимал Кавказдан да, Республика Адыгеядан да джангы билимле аллыкъла, керек тюрлю разный направлениеледе. Бюгюнлюк кюн керек болгъанладан, бюгюнлюк кюн ишинде, джумушунда джарарыкъ ол билимни аллыкъдыла, ол билимни андан ары кеслерини ишлеринде, джумушларында ол болушлукъ алагъа боллукъду. Аны тышындан да айтырым, значит, туристический программабыз да боллукъду. Ол туристический программаны ичинде, значит, джаш тёлюге Северо-Кавказский округдан, Шимал Кавказдан кёргюзтюрюкбюз Къарачай-Черкес Республиканы ариу джерлерин. Ариу джерлерибиз керти да эркиндиле, ашхыдыла, аламатдыла. Аны тышындан айтырым, значит, творческая программа деб да боллукъду. Творческая программа ол, значит, фахмуларын кёргюзтюрге излеген, кеслерин разный талантларын кёргюзтюрге, билдирирге излеген адамлагъа этилликди, боллукъду ол направление. Аны тышындан айтырым, спортивная программа да боллукъду. Аны ичинде кеслерин кючлерин, къарыуларын, профессионализмлерин, разный тюрлю спорт направлениелерин кёргюзтюрге боллукъдула. Бу форумгъа тамадалыкъ Диналаны Расул этеди. Хауасы кирсиз, табигъаты тамам ариу джерде бардырыллыкъ бу джыйылыугъа 100 адам къошуллукъду. Социальная проектировка, студенческий туризм, творчество, креативные индустрии — ол джаны бла да бу форумгъа къошулгъан джаш тёлю кеслерини проектлеринден хапар айтыб, аны джакъларыкъдыла. Форум «Махар» дегенни ичинде грантовый площадкасы боллукъду. Ол грантовый площадканы юсю бла джаш тёлю Шимал Кавказдан и Республика Адыгеядан кеслерин проектлерин кёргюзтюб, кеслерин билимлерин кёргюзтюб, 500 000 сомгъа деричи алыргъа боллукъдула, кеслерин проектлерин тындырыргъа, ишлерин бардырыргъа. Аны тышындан айтырым, бу айны аягъына дери регистрация барады. Эс бёлсюнле джаш тёлюбюз, унутмасынла, обязательно кеслерин заявкаларын ашырсынла, берсинле. 6 августха дери, 12 сагъат кюндюзге дери грантовый площадкагъа да заявкала боллукъдула. Муну тышындан айтырым, 6 августну 12 сагъатына дери заявкалары уже битиб, хазыр болуб турургъа керекдиле. Аны ызындан аланы тюрлендирирге, игирек этерге уже боллукъ тюлдю. 6 августну 12 сагъатына кюндюзюне дери тюрлендирирлерин, этерлерин, къошарларын этиб бошаргъа керекдиле джаш тёлюбюз Къарачай-Черкес Республиканы да, дагъыда Шимал Кавказны да, Адыгей Республиканы да. Халкечлени Зумрат, Лепшокъланы Алихан, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Къарачай драма театрны артистлери кеслерини сезонларын бошай, Атмурзаланы Магометни «Керти сёз» деген сабий пьесасына кёре сахнада спектакльни салдыла. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Театр джашауну кюзгюсюдю деген халкъ айтыу кертиди десек, джангылыкъ болмазбыз. Не ючюн десенг, анда кесибизни джашауубузну кёребиз. Чапаевская элни «Джарыкълыкъ» юйюне бюгюн сабийле да, уллула да кёп келгендиле. Ала белгили малкъар джазыучу, малкъар театрны режиссёру Атмурзаланы Магометни «Керти сёз» деген сабий пьесасына кёре этилген спектакльни сахнада бизни драма театрны артистлери кёргюзедиле. Ол орус тилде барса да, сабийле, уллула да ангылайдыла. А значит, я тебя съем! Нет! Чем я провинился? Как чем? А как ты пел, а? Не боюсь я никого, даже волка самого. Скажешь нет? Да я пошутил, пошутил я, Серый. Чегетде Къоянчыкъ ауругъан анасына дарман-хасла джыя тургъанлай, бёрю келип тутуп къояды. Андан ычхыныр ючюн Къоянчыкъ анасына дарманын бергенлей, ызына къайтып келирге сёз берип кетеди. Аны къаргъа эшитип, тюлкюге айтады. Къоянны да кетип баргъанлай къапханнга тюшюрюп тутадыла. Анга да сёз берип къайтыргъа къоянчыкъ анасына дарманла берип кетеди. Берген сёзюне ие болгъан къоянчыкъны сабийле барысы да бек джаратадыла. Спектакль бошалгъандан сора биз къарагъанлагъа тюбеп, ала бла ушакъ этдик. Биз сабийле бла келип, «Тюзлюкню юсюнден» спектакльге къарадыкъ, бек джаратдыкъ. Сабийлени тюзлюкге юретген, бек поучительный спектакль болду. Уста артистле, бек сюйюп къарадыкъ. Сау болсунла, сау болугъуз кёргюзгенигизге быллай спектакльлени. Бек джаратханбыз. Анда нени юсюнден? Сабийлени тюзлюкге юретген хапарла болдула анда. Мен къоянчыкъны джаратдым, ол кесин честный словону тутду. Пьесаны автору Акъмурзаланы Магомет спектакльге режиссёрлукъ да этип, сахнада ойнагъан бизни артистлерибизге махтау бере, сабийлени джаратханларын кёрюп, къууанып сёлешди. Былайда кесигиз кёрген эсегиз, ол къоянчыкъ кеси, анасы бек ауур, бек халек болуп тургъанлай, дарманчыкъла алыргъа ары узакъгъа кетип, не зат да этип, ол анасына болушургъа, ол дарманны келтирип сау этерге деп сёз берип, бёрюге береди, башхагъа береди, алай сёз бергени бла анасы сау этгенден сора бери къайтып келеди. Сёз бергенме да, мен къайтыргъа керекме деп. Ол сёз бергенни багъанасы бек бийикди. Нек дегенде, пьесаны кесини аты да алайды, «Сёз берген». Аны себепли ол, къайсы джомакъ болса да, ол иги бла, аламат бла бошалады ахыры. Аллах айтса, орусча да этербиз, къарачайча да этербиз деп турабыз, умутубуз алайды. Нек дегенде, кесибизни миллет сабийлеге да кёргюзтюрча, алай бусагъатда энди шахарлада кёргюзтюп, театр, къайсы театрда бусагъатда джомакъла бла этеди? Планмы этеди, не зат этеди, джомакъ керекди. Сёз ючюн, мени кесими театрымда беш джомакъ бар. Аллах айтса, тилде да, тау тилде да этербиз деп умутубуз алайды. Къарачай драма театрыны директору, Къарачай-Черкесияны эмда Къабарты-Балкъарны халкъ артисти Бочеланы Руслан сабий спектакль болгъанлыгъына, уллу магъанасы болгъанын чертди. Мен айтыргъа излейме, биз къарачайча да салабыз, уллу спектакльле салабыз, таурухла да салабыз. Алай а муну орусча салгъаныбыз ол аны ючюндю. Биз тышында республикалагъа, башха джерге да баргъан этебиз. Анда бизни тилибизни ангыламайла. Сёз ючюн, Дагъыстаннга барабыз, Къабарты-Малкъаргъа барабыз, Ставрополь крайгъа, затха барсакъ, сора ол ачха зат этер ючюн, неда бу кесибизни Джёгетей Аягъыны школуна барсанг, анда башха миллетле да кёп окъуйла. Ол себепден биз кёзюу-кёзюу къарачай тилде да, орус тилде да салабыз. Муну биз джангы сезонну муну премьерасы бла сентябрда, Аллах айтса, башларыкъбыз. Бу спектакль эм гитчечиклеге аталгъанды. Аны салгъан да, джазгъан да этген ол Атмурзаланы малкъар, неме, малкъар джаш Магомет Атмурзаланы. Ол мындан алгъа «Джаз къарча» деген спектакльни салып кетген эди. Аны да, муну да биз аллыбызда келе тургъан сезонубузда айландыргъан этерикбиз. Сабий да сюйюп къарарыкъ деп акъылым алайды спектакльге. Сахнада ойнагъан артистлени кёпле таныйла. Алай болса да, атларын айтыргъа излей эдик. Бёрю Айбазланы Муссады. Къоянчыкъ Мукаланы Шамил. Къаргъа Тоттуланы Энвер. Тюлкю Алийланы Фатима, къоянчыкъны анасы да Къоркъмазланы Фатимадыла. Аланы ойнагъанларына къарагъанла кеслерини джюрек ыразылыкъларын билдире, уллу бюсюреу этип кетдиле. Цоцаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы джамагъат, энди билдириуге тынгылагъыз. Кесигиз билгенча, бизни каналда «Умницы и умники» деп телевидение бла бериуге болуп тургъандыла. Быллай акъылман эришиулеге къошулуп, алчы орунлагъа ие болгъан къызла бла джашла Москвада эм уллу МГИМО деген окъуу заведениягъа экзаменсиз кирирге эркинлик бериледи. Аны себепли ГТРК-ны Къарачай-Черкесия телерадиокомпания студиясында акъылманны быллай бёлюмю ачылып, сохталаны тогъузунчу кере олимпиадасы ётгенди. Анга «Эртден ашхы болсун» деген программада къараргъа боллукъсуз. Толусу бла ол хар кюн сайын августну 1-инден 11-ине дери берилип турлукъду. Ахырында уа финалда ким хорлагъанын, кимле Москвагъа эм баш оюннга къошулуп ойнарыкъларын билликсиз. Муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн республикада къысха джауунла боллукъдула. Кюндюз орта тергеу бла 20-25 градус, кечеде 14-16 градус джылылыкъ сакъланады. Таулу районлада кюнле игиге айланныкъдыла. 22-27 14 градус джылы болса да, кечеси 10-12 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахарда булутлуду, аз джауунла да боллукъдула. Алай а кюндюзю 24-26 градус, кечеси да 14-16 градус джылылыкъ сакъланады. Ыйыкъны аягъына да кюнле ариу болгъаны бла солургъа баргъанланы саны да кёп боллукъду. Аны себепли МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.